Siffleur au fusil, tambour battant, il va. Il a 20 ans, un cœur d'amant qui bat. Un adjudant pour surveiller ses pas. Et son barda contre ses flancs qui bat. La vocation de Chante-Morin, c'est la chanson. Des conférences, des expositions, des concerts, le Festival Grange. Donc la chanson dans tous ses états. Et on s'est dit en 2014 qu'on pouvait raconter la guerre de 14 sous une forme chansonnière. Et c'est la raison de cette exposition que nous vous proposons. Et des différentes animations qui tournent autour de l'exposition. Notamment une conférence musicale que donne régulièrement Jacques Perciot. Et c'est Jacques Perciot qui nous la présente. Bonjour Jacques. Donc, écoute, tu vas nous expliquer en quoi consistent les conférences musicales. Le principe, c'est de se faire une idée des différents rôles qu'a pu jouer la chanson au cours de cette guerre. Il faut savoir qu'au cours de cette Première Guerre mondiale, on a énormément chanté, elle a suscité des milliers et des milliers de chansons. Et parmi les différents rôles que la chanson a pu jouer, il y a eu aussi, elle a contribué à ce qu'Albert Londres appelait le bourrage de crâne. On dirait aujourd'hui intox ou conditionnement. Et cette chanson que va nous interpréter Jean Dubois maintenant a pour titre, excusez du peu, tout simplement Cocorico. Il était un aigle puissant qui faisait des rêves de sang et qui voulait tenir le monde entre ses deux griffes immondes. Il roulait vers le coq gaulois, ses gros yeux fourbes et sournois, et l'entourait diplomatique d'ambassadeurs trop pacifiques. Mais le jour où l'on a compris qu'il fallait prendre le fusil, Cocorico, le coq a chanté notre Marseillaise immortelle. Et quand il a battu des ailes au soleil de la liberté, l'aigle a compris en un long sursaut que devant ces vaines menaces, le coq lançait vibrant d'audace son appel à tous les échos. Debout les gars, debout les gars, Cocorico. Effectivement, il n'y avait pas de main morte. D'autres rôles assignés à la chanson pendant la guerre de 14 ? Oui, alors notamment, il fallait aussi non seulement galvaniser les troupes, mais essayer de contribuer à leur bon moral. Donc on a chanté aussi des chansons extrêmement joyeuses. Et on pense forcément à ce qui a été pratiquement la Marseillaise bis de cette grande guerre, à savoir la Madelon, qu'on connaît encore de nos jours, qu'on est au moins capable de fredonner. Et cette Madelon, sous des dehors joyeux, enlevés, elle est quand même plus triste qu'il n'y paraît. C'est-à-dire qu'elle nous parle de quoi ? Elle nous parle de deux sujets assez tabous pour l'époque, qui sont la misère affective, la misère sexuelle du combattant, dans un environnement quasi exclusivement masculin. Et cette chanson, en écoutant bien, en écoutant entre les lignes, on se rend compte qu'elle nous dit des choses extrêmement graves. Pour le repos, le plaisir du militaire, il est là-bas, à 2 pas de la forêt. Une maison au mur tout couvert de lierre, autour Lourou, c'est le nom du cabaret. La servante est jeune et gentille, légère comme un papillon, comme son vin son œil pétille. Nous l'appelons la Madelon. Nous en rêvons la nuit, nous y pensons le jour. Ce n'est que Madelon, mais pour nous c'est l'amour. Quand Madelon vient nous servir à boire, sous la tonnelle on frôle son jupon, et chacun lui raconte une histoire à sa façon. La Madelon pour nous n'est pas sévère, quand on lui prend la taille ou le menton, elle rit, c'est tout le mal qu'elle sait faire. Madelon, Madelon, Madelon. Donc la Madelon, la Marseillaise des tranchées. D'autres rôles pour la chanson pendant la guerre de 14 ? Alors oui, parce que les poilus eux-mêmes ont été... Là, la Madelon, c'est une affaire de professionnels, Cocorico aussi.
Il y a beaucoup de chansons d'amateurs, c'est-à-dire que les poilus ont chanté sur des airs connus la plupart du temps, à peu près tous les aspects de leur quotidien. Alors parfois c'est très joyeux, mais parfois c'est dramatique, c'est-à-dire qu'on en arrive au moment surtout de 1917 et de l'épisode de ceux qui resteront pour l'histoire les mutins de 1917, on en arrive à la chanson de Craonne, qui est une chanson sur non pas le refus de faire la guerre, mais le refus d'être envoyé à l'abattoir avec moins d'égards que ceux qu'on croit devoir à des animaux de boucherie. C'est ça que nous raconte la chanson de Craonne. Quand au bout de 8 jours, le repos terminé, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au sifflot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours, de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser notre peau. Car nous sommes tous condamnés, c'est nous les sacrifiés. Donc effectivement, la chanson raconte la guerre de 14. À votre disposition, une exposition qui réunit plusieurs centaines de documents, avec des visites guidées éventuellement. Et donc les conférences musicales, avec pour clore chaque chapitre l'écoute d'enregistrements originaux, ou, d'une manière plus spectaculaire, l'interprétation de ces chansons directement sur le plateau. Quoi qu'il en soit, nous sommes à votre disposition pour réfléchir avec vous sur la création d'un événement autour de cette thématique. À bientôt. Fleur au fusil, tambour battant, il va. Il a 20 ans, un cœur d'amant qui bat. Un adjudant pour surveiller ses pas. Et son barda contre ses flancs qui bat. Quand un soldat s'en va en guerre, il a dans sa musette son bâton de maréchal. Quand un soldat revient de guerre, il a dans sa musette un peu de linge sale. Partir pour mourir un peu à la guerre, c'est un drôle de petit jeu qui ne va guère aux amoureux. Pourtant, c'est presque toujours quand revient l'été qu'il faut s'en aller. Le ciel regarde partir ceux qui vont mourir au pas cadencé. Des hommes, il en faut toujours, car la guerre se fout des serments d'amour. Elle n'aime que le son du tambour. Fleur au fusil, tambour battant, il va. Il a 20 ans, un cœur d'amant qui bat. Un adjudant pour surveiller ses pas. Et son barda contre ses flancs qui bat. Quand un soldat s'en va en guerre, il a des tas de chansons et des fleurs sous ses pas. Quand un soldat revient de guerre, il a simplement eu de la veine et puis voilà. Simplement eu de la veine et puis voilà.